สระบบเทสระบบขอเทสระบบหน่อยสิมาไหมมาไหมเสียงมาไหมภาพมาไหมภาพค้างไหมเดี๋ยวขอเทสระบบสิอันนี้เหรอฮัลโหลได้ยินกันไหมเนี่ยโอเคเก็บของแบบได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ผ่านแต่ว่าถูกต้องแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปในดันเจียนกันแต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นดันเจียนอะไรหรอกคิดว่าน่าจะเป็นทางที่เราเข้ามานั่นแหละฟีลว่าย้อนกลับไปที่เดิมแต่ไม่ต้องเดินย้อนกลับไปนะทุกคนก็เข้าไปกันเลย Ominous. About your aunt. Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear, right now, never to engage in anything to do with dark magic again. Understood. I'm truly sorry about your aunt, Ominous. I suppose after all this, I am grateful to know what happened to her. Thank you. เย้เราได้คาถาคูซิโอมาแล้วทุกคนแต่ว่าจริงๆก็ไม่เหมาะกับการใช้อ่ะหมายถึงว่าคือจะเรียกว่าไงดีก็ไม่กล้าใช้อ่ะ ไม่กล้าใช้ทำไงทุกคน เดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะดีกเราขอไปทำเควสหลักก่อนเนาะดีกเนาะแต่ว่าเราก่อนที่เราจะไปทำเควสหลักเนี่ยเราต้องเตรียมยากันก่อนเพราะว่าเควสหลักนี่มีความน่ากลัวมีความไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเฮ้ยน้องเดินมาหาดูน้องเดินมาหา Revelio. ขัดขนก่อนมีขนมีขนกันหน่อยนะจ๊ะมีขนน้องสองตัวขนลงมีขนยางไฮวิงโอเคไฮวิงกินข้าวโคลิโก้กินข้าวมูลคัพกินข้าวพับกินหนีอีกแล้วอ่ะวินหนีอีกแล้วกินข้าว
ของเราจะเต็มไหมอะต้องไปขายของก่อนไหมก่อนไปทำเควสโอ้ไปขายก่อนก็ได้มันเยอะอยู่นะไม่ตอนแรกเราจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ไม่ใช่หรออันนี้เลเวล3 23วิแล้วอันนี้เราได้หมวกมาใหม่อ่ะเราได้หมวกมาใหม่ผ้าพันคอแล้วเมื่อกี้เผลอบวกไปแล้ววิอันนี้อันนี้บวกค่อนข้างเยอะเลยใส่ดีโหแล้วเมื่อกี้เผลอบวกไปหลายอันเลยอันนี้ก็เยอะชุดนี้สวยอ่ะชุดนี้หล่อมากครับพี่อีกแล้วเมื่อกี้ตีบวกไปแล้วหลายอ่างเลยซาบ้าบวกไปก่อนมันเท่ากันเลยDick would like to speak with you เดี๋ยวเราไปอันนี้กันก่อนเนาะแต่ก่อนอื่นเราต้องไปที่ฮอกมีดกันก่อนเพื่อที่ไปขายของก่อนที่จะเริ่มเควสใหม่ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีพื้นที่ในการเก็บของ Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Revelio.มันของเลเวล2เปิดไม่ได้ You're back. Nice to see you again.ขายหมด Thanks for stopping by. Hope to see you again. เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนเตรียมตัวเพื่อจะไปสู้
I've been studying Salazar Slytherin's spellbook. Meet me in the Undercroft. I found something.มาเราต้องไปที่ไหนเควสหลักของเราในวันนี้อะไรอีกอะ Speak with Sebastian in the Undercroft เรียนศาสตร์มือใส่กูอีกวะเนี่ยพึ่งนะนี่ก็มีเซบาสเตียนเหมือนกัน by the Overlook by the Overlook เหรอแมปอยู่ไหนขึ้นไปไหนอีกคะเนี่ยAnother adventure, are we? Revelio. Shane Bardolph thought dark magic was the answer. I reckon Rookwood's played a hand in his disappearance. เห็นอะไรคุ้นๆหน้าตาคล้ายๆกับอะไรนะ เข้าไปยังไงอะมีสิ่งหนึ่งคล้ายๆกับบางสิ่งที่ฉันตามหาเดี๋ยวไปเอามันก่อนเลยแล้วค่อยเดี๋ยวมาค่อยฟาร์มที่หลัง Revelio. อยู่หลังไหนหลังนี้เลย Alohomora. อันโรฮูมูระดิมิไกด์เฮ้ย Fine now, demi-guys. เดมิไกด์เฮ้ย แล้วทำไมถึงไปจีบอันนั้น เย้ไปดีไปเลย แต่ก็ไม่ได้ไกลมากนะ ต้องสู้เหรอ Expelliarmus. Confringo. Defender. Bombarda. เฮ้ย Expelliarmus. Accio. Propendo. Descendo. Repulso. ทำไมเรื่องมันไม่ลดอ่ะเพราะเป็นตอนกลางคืนเหรอ I thought my owl might pique your interest. I came as soon as I could. I'd been so distracted by the scriptorium and Slytherin's book that I'd almost forgotten what it was that struck me about that triptych. This is the view painted on the canvas that was left on it. That's incredible. You know this area well.
And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by Ranrock's loyalists. Do you think there's a connection to the triptych? I've no idea, but perhaps they're searching it, the way they did Rookwood Castle and Isidora's Manor. How do we want to handle this? We need to see what they're doing, but let's not draw their attention. Very well. And I still have that rune symbol we found on the triptych. If there is a connection, I suspect we'll see that symbol again. After you. reach the entrance to the mine Revelio. There they are up ahead. I'll let you lead. Ranrock's vision of goblins ruling over wizards will be full. No one enters this mine. Kill anyone who tries. ไม่เห็นเราหรอก Ranrock's loyalists are out for blood. เห็นไหมไม่เห็นเนาะถ้าเห็นก็แค่สู้เอาอะไรมากวะ How nice of you to stop by. Arrest the momentum. That was meant for me, wasn't it? You are postponing the inevitable. Why can't I hit you? I won't win. What are you doing? Arrest the momentum. Accio. ทำไมมันกดตัวคอนโทรลไม่ทันทุกทีเลยเอ้ามันไม่ได้เหรออะไรวะเนี่ย Revelio. ตายยากจังมีสมบัติเยอะมากโอ้ยมันไกลจริงๆแล้วเนี่ยมันดิเพสโซ่เหรอ Revelio. หรือเวโรมันไกลขึ้นอ่ะมันไกลแบบไกลลงไปข้างล่างเลยเห็นปะ This is going well. We make a good team. We do at that. พวกเรามันทีมเดียวกันอ่ะเนาะเซบาสเตียนเรามันเพื่อนรัก Once again, we could fight our way through or be discreet. มาดิ You ค know รับ which one I'd choose. Over here. Arrest the momentum. Lucky that's all. I can't win. Your acrobatics will only postpone the inevitable. เอสเตเลียสมาเทโก You must have a lucky time. เอ็กเตอร์มา And the fun is over. ฟินโด Fun is a relative term. มันจะหมดใช่ It ไหม is. ไม่ใช่อยู่ๆจะโผล่มา Relatively fun. ชอบมีตัวอะไรโผล่ออกมาอีกเรื่อยๆเลยเฮ้ยทำไมของฟาร์มเยอะจังเลยมีอะไรให้เก็บเยอะไปหมดเลยอะอะไรอะอ๋อไม่มีแล้วนะ
I should tell you. Rumor is this mine was closed long ago due to an infestation of spiders. How nice. Nothing I haven't seen before. That's the spirit. เฮ้ยแมงมุมอีกแล้วเหรอ I hate spider เซบาสเตียนปกป้องฉันด้วยฉันเกลียดสไปเดอร์ For better or for worse, we're in. มาอีกแล้ว I'm famished. ตายซะจบ This mine looks like a tomb. It was closed after accidents were reported. Now I see why. โอ้เอฟเฟกต์ไฟคือเวอร์มาก Revelio. I don't see any goblins in these webs. Too disgusting for even a spider to โอ้ play. สไปเดอร์ Regret coming here. Expelliarmus. แป๊บ มันต้องมีสักอันหนึ่งที่เราเอาไว้ใช้อันนี้ อะไรดีบุมบาดามันก็ดี เอานี้ดีกว่า You don't know who you're playing with! Accio. Expelliarmus. เอ้ย I won't rest. How What, many Medhan? of Ranrock's loyalists are in here? Too many. They definitely think there's something here they want. Repulso. Accio. Guardium Leviosa. That ledge is awfully high. Any ideas? Revelio. โอ้สีแดงๆนั้นคืออะไร คุ้นๆนะ Accio. Wingardium Leviosa. สูงเกินอ่ะ Accio. Wingardium Leviosa. เอ้า ไม่ได้หรอหรือว่าเราต้องวิ่งการเดียมเรวิโอซ่าทำไมมันไม่ลอยอ่ะ โอ้ย Wingardium Leviosa. อ้าว ก็ปีนได้นี่หว่า ไม่ต้องใช้ก็ได้วิงการเดียมเรวิโอ It's no wonder spiders give people goosebumps. Could be Right. the hairy legs, or the soulless eyes, or the venomous fangs, or any number of endearing qualities. Revelio. ไหนๆเราก็ Confringo. เราก็ต้องเข้าให้ถึง มีตัวแม่มันมาปะไม่มีนะ Revelio. รีเวลิโอ Search for rune symbol
Smashing. Should have thought to conjure stairs. เฮ้ย Revelio.เซบาสเตียนก็คงแบบ เมื่อไหร่จะไปถึงว่าเดินหาของไม่หยุดเลย That bridge has seen better days. Confringo. เฮ้ย อะไรอ่ะเซบาสเตียนทำอะไรของเยอะว่ะ Reparo. ห้าหรอมาเซบาสเตียน Revelio. อุ้ย มีศพตายเต็มไปหมดเลย อะไรอ่ะ แมงมุมได้ดิครับ Confringo. Defender. เอาลงไม่หมดเลย Bombarda. Accio. Revelio. มีกอบลินเต็มไปหมดเลยอ่ะ Confringo. อ๋อ ไม่ต้องทำอะไร We're making quick work of them. Professor Hecat would be proud. She would at that. โอ้ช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  All but declared ถอยไป war. ถอยไป เซบาสเตียนโอ้ย Lumos. Lumos. ไม่รู้เรื่องรู้ราวจะมาเดินขวางอะไร จะไปเอาของคอลเลกชันอัปเดตอะไรเนี่ยนี่ตอนนี้มีทางขึ้นด้วยเหรอ Revelio. Lumos. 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 แต่เซบาสเตียนไม่โดนเลยนะเถาวันอะไรเนี่ย Revelio. ของเยอะจริงแบบเนี้ย You haven't had mushroom stew like what my mother used to make. เฮ้ย Expelliarmus. เฮ้ยแก๊งมันอยู่นู่น Revelio. We've still not seen a single rune symbol. I think we're going to be a bit distracted from runes for a moment. An unwelcome distraction at that. We have another fight on our hands. Why am I not surprised? ก็เราเจอกันบ่อยแล้วว่าดีเรื่องการต่อสู้กับคนอื่นเขาเนี่ย You call that spell casting? Don't do that again! Bombarda. What is a pasty? Bombarda. Expelliarmus. We're not finished yet. โอ้ตัวใหญ่มาแล้ว Accio. เสือไม่มาด้วย อุ้ยมาข้างหลัง
อุ้ยขนลุกเอ้าต้องดูด้วยมือด้วยสิ Confringo. Defender. Bombarder. ลูกมันก็ร้องจังเลย Confringo. Defender. Bombarder. Incendio. Oh. Incendio. Certainly cleared the room. You're not a bad chap. For a Slytherin. You Gryffindors don't have a monopoly on bravery, you know. A Look, rune man. symbol above the cavern door. Ranrock's loyalists never knew to look for it. ไม่แล้วคือเก็บอิมูนสโตนนี่คือได้เยอะกว่าอีกนะมี1 2อีกอันอยู่ไหนอะทำไมเห็นแค่1 กับ 2อะอันนั้นเหรอนี่ไงเราต้องเผาอันนั้นก่อน Confringo. ไม่ I wouldn't be surprised to find a couple more runes. โอเค3 อันอันนั้นให้มันออกก่อนเอ้าไม่ได้อ่ะไม่ถึงว่ะเอ้าเปิดแล้ว แต่บอกว่าไม่ถึงว่ะแต่เปิดแล้วนะ Revelio. อะไรอ่ะหนังสือเดี๋ยวค่อยกลับมา Sebastian, I think I found something. A canvas piece. Brilliant. Our efforts weren't in vain after all. The world Still. fought back Something about this place feels odd. watery hat how long had I been unconscious I only remember his eye empty of sorrows yes but also I recall feeling a sense of euphoria as I watched the painเป็นฟิลว่า ไม่เข้าใจ What do you have there? A journal entry by Isadora. Hope Revelio. Unravel more of this mystery. เหมือนแบบพูดถึงเรื่องของความเจ็บที่แบบบางอย่างเข้าใจไม่ถูก If the triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganach was here. She seems to have been everywhere. But if she was using the Undercroft and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space? And why hide it behind cryptic rune symbols? And ancient magic that no one but you could see? Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see traces of ancient magic too. Rackham? I haven't heard his name before. Here's some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. This place is odd, to be sure, but I'm fascinated by it. Now, for the trek back out of here and to Hogwarts. Unless we can find another passageway to the Undercroft. Let's have a look around.
ไปไหนเนาะ And now for the moments of truth. It has to fit. Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. And the bad news? We're in for more trouble. อะไรอีกอะ I know that coast. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Morinweem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that?บอกก็ได้เพราะเรารู้สึกว่าเซบาสเตียนเป็นเพื่อนที่จริงใจ A friendly goblin. He wants no part in Ranrock's fight. A friendly goblin? You know, goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not heard. I do, but not all goblins Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? You don't know what you're saying. Take a breath for a moment. Oh, I know precisely what I'm saying. Unbelievable. อยากจะเชื่อเลยว่าแกไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับกอบลินที่มันทำร้ายพี่สาวของฉัน นี่มันฟิลนี้แบบมึงไปยุ่งอะไรกับกอบลินมันเป็นเผ่าพันธุ์ที่มันมาทำร้ายพี่ของฉันนะเว้ยซะ ฟิลนั้นขอไปทอล์กกับพัปปี้ก่อนนะอยากไปเจอมังกรคุณนายสวีตตี้คุณนายสวีทหรือเปล่าคุณนายสวีทอยู่ที่ไหนฮอกมีดเหรอคุณนายสวีทอยู่ฮอกมีดNot a day goes by I don't wish I paid better attention in defense against the dark arts. The world comes down to us now. It's not like her to forget. I didn't keep you waiting, did I? Not at all. I was just at the post office. Gran told me to expect a package, but it looks as if she forgot to send it. She didn't send me an owl this week either. Perhaps she's busy with her research. What did you find out about the dragon you were tracking? I realised that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. How do you track a dragon long after she's gone? Tree canopies, burn marks, things like that. Well done. You certainly know what you're doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right. I want to see how she's faring if she had a collar on. And she's likely frantic about her egg. Here we are. I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here? You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg.
That sounds straightforward enough. We should be in and out. Then we can be finished with the poachers once and for all. I don't suppose you've thought about keeping it, have you? No, it belongs to her. Keeping it will make me just as bad as the poachers. Well then, let's find our dragon and return her egg. Wonderful. If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. Oh, and one more thing. Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. I'm ready when you are. There she is, above us. She did make it home safely. Oh, good. It looks as if she wasn't collared like the other dragons. ไม่ใช่ว่าน้องโฉบมางั้มทำไงอ่ะทำไมวันนี้กระตุกอ่ะ Revelio. วัตถุดิบของความอร่อยPoor thing must be worried sick, wondering what happened to her egg. For what it's worth, she doesn't seem to have spotted us yet. Let's hope it stays that way. At least until we've done what we came to do. Dago! Confringo! I wonder how many they brought to capture her. Revelio. At least 10 usually. วิมีคนตุ๊บWhere are you, Smithy? How charming. They keep in touch with each other. Reparo. Fantastic. There she is again. She's breathtaking. From a distance. I wonder how good her eyesight is. I beg your pardon? I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, Revelio. they look exactly like sheep to her. Hebrideans love sheep. How lucky for us. What's your step? Pity. She must have been starved to pick off a grabhorn. Or just raring for a fight. Quiet. What was that?
Watch out. It's her domain. She'll make sure we know it. Keep at it. We've just got to make it to the nest. Oh, she isn't making it easy. ไปเร็ว Not a warm welcome. It's a little too warm if you ask me. ไปไหนแล้ววะ I don't suppose she listened to reason. ไปแล้ว I'd normally try, but we're well past that. Yeah. Get to that opening below her. ตรงไหนวะมองไม่เห็นอะไรเลย If we can get to that entrance, we can get to the nest. ปังปังShe's leaving! Quickly! Brilliant. She leaving quickly There's the nest. We're almost there. โอเคแวะก่อนแล้วกันโอ้ย Why is every bridge here broken? ไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่เลย เจอสภาพแบบนี้มันมีความน่ากลัวอยู่นะเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆกำลังเสกแล้วเขาก็โผล่มาเนี่ยมัน Reparo. ตื่นเต้นเกินนะระแวง Now, if we just return her egg, we can hopefully make it out without too much fuss. เฮ้ยI return your aid นะว้าวป๊อปปี้ระวังลูกอุ้ยกลัวตัวฉันก็ถอนหายใจด้วย That was brilliant! And did you see how Mankotic clever? na. She left us perfectly unharmed. Creatures are a lot cleverer than most people realize. That's what Gran always says. The important thing is that we survived it, and we returned her egg. Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again. Shall we head back? I'm ready if you are. I am. After our dragon rescue at Horndale Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. So why haven't they come after us? It's not like them to let things lie. Unless what? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. How could I have been so blind? เดี๋ยวขอกลับไปที่
ห้องต้องประสงค์ก่อนไปดูว่ามันมีไอเทมที่เรามาได้มาแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะ For a moment, Deke has an idea to share with you. โอ้4 อันเลยเหรอ เยอะมากถุงมือเบล23เป็นตาหมวกมาใหม่ได้ตลอดเลยอะงงมากผ้าพันคอยังไม่มีใหม่ผ้าคลุมฮอกวอตส์อันใหม่เอามันเหมือนอันเดิมเลยเหมือนเคยมีแล้วเลยเสื้ออันนี้58อุ้ยอันนี้เยอะกว่าเฮ้ยชุดนี้สวยชุดนี้ก็สวยอุ้ยชุดเราเกือบจะเก็บหมดแล้วนะมีอีก3 อันหรือมันจะขึ้นเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยากไปเก็บนกเพิ่มอ่ะไปเก็บจ็อบเบอร์น็อตเพิ่มได้ไหม When you have a moment, please come and talk to Deke. หายตัวได้เดี๋ยวขอทำห้องปรุงยาได้ไหมมันใช้อันนี้ได้ใช่ไหมปึ๊บโอ้พรมใหม่โอ้รูปใหม่อุ้ยมีเยอะมาก Potion Station Budget 7 อันทำเพิ่มได้อีก 5 อันขอเอากระถาเก็บพวกนี้ได้ไหมอันนี้คือเก็บปะอ๋อเก็บอันนี้ไม่ได้ว้าวตรงนี้สวยนะเก็บไปเราทำที่ปรุงยาตรงนี้โอเค1 2 นี้เดี๋ยวขอเลื่อนได้ไหมเลื่อนนิดนึง
ร็จแล้วก็ตรงเนี้ยอยากย้ายมาอยู่ตรงนี้ทั้งหมดอ่ะไม่ชอบสีฟ้าเลยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเนาะทำไมมันดูเก่าจังอะมันดูเก่าๆอะอันนี้ก็เวอร์เกิน scientific chair botanical electric chair อันนี้ดีกว่าแล้วก็เปลี่ยนสีด้วยเราอยากให้มันเป็นสีแดงเพราะว่าเราอยู่บ้านกีฟารีเดบโดไม่แล้วคือแทนที่เราจะไปทำเควสก่อนเนาะแล้วก็มาหาทำอะไรอย่างเงี้ยขอโทษแล้วกันขอโทษได้ไหมล่ะแต่ทำไปเถอะไม่เป็นไรหรอกที่ปลูกต้นไม้แบบโอเคเฮ้ยนี่มันปรุงยาอันนี้อันใหญ่อันนี้อันเล็กมีอะไรอีกก็ไม่รู้ว่าอันใหญ่เราทำได้กี่อันเราไปเก็บจากห้องนู้นมาดีกว่าเราจะได้รู้ว่าเราใช้ได้กี่อันอ๋อมันใช้อยู่อ่ะย้ายได้ไหมย้ายไปนี่ปลูกอยู่ปะโอเคเมื่อกี้อยู่ๆเควสมันก็เพิ่มเข้ามาแต่ทำได้เปล่าไม่ใช่ว่าเลเวลไม่ถึงมีหนังสือรออยู่ข้างนอกเราเอานี้2 อันไหมแค่อันเดียวอ่ะเวล23จริงด้วยเห็นไหม
เรายังไม่ได้มีนัตตี้สักทีเลยอะเดี๋ยวเราเข้าไปมีนัตตี้แล้วกัน เราไปที่ฮอกมีดก่อนเราอยากไปซื้อที่ปลูกต้นไม้เลยอ่ะ มันต้องไปตรงนี้ใช่ปะร้านขายยาอยู่นี่ต้องไปหานัตตี้บ้างแล้วเนี่ยแต่นัตตี้แบบลืมเราตี้บอกแกเป็นใครคะเนี่ยฉันลืมแกไปแล้ววันนี้เน็ตไม่ดีเลยอะทำไมอะ Thank you again for delivering those potions to Madame Lowing. Saved me a lot of time and trouble. สวัสดีครับมาขายของครับพอดีผมไปฟาร์มมาแล้วผมได้ของมาครับผมก็เลยจะเอามาฝากครับ I hope to see you again. Farewell for now. มีอะไรขายมั้งครับยาครับอยากซื้อ Receive for a potion Focus Thunderbolt Invisible Maxima อันนี้ใช้แล้วคูลดาวจะหายเหรอ Focus cooldown reduce the Dinger spell cooldowns Create storm around the Dinger A potion that enchants the Dinger defense by covering them with a durable rocky skin อันนี้ทำให้ตัวเองเป็นสกินเป็นหินอันนี้ก็คือหายตัว2 3 4 Dinger spell damage for a limited amount of time อันนี้กินแล้วจะดาเมจแรงขึ้นA wise decision. Thank you. หายตัวไม่ค่อยเท่าไหร่ Receive for powerful damage potion อันนี้น่าสนใจเอานี้ดีกว่าโอเค I hope to see you again. Farewell for now. จ้า Don't you fret, Biscuit. I shall sort something out. Greetings. Please, take your time looking about. มีอะไรขายมั่ง Now, you let me know if there's anything else I can help you with. No Yeah, one can say I don't I- keep a stacked shelf. Room No one can say I don't keep a stacked shelf. ขอดูซิว่านัตตี้ต้องไปเจอที่ไหน ฮอกฟิลไกลไหมเนี่ยฮอกฟิลอะโอ้ไม่ไกลมาก งั้นเดี๋ยวเราไปรูมอันนี้ก่อน Room of Requirement ห้องต้องประสงค์คืออยากปลูกเมนเด็กอะต้นเมนเด็กก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่ายามันใช้อะไร Serving food Shervelvic cheese อ่านไม่ออกอะ Enchanting change the success in their specially by revealing the location of land loose chase on the minimap for one in game กินแล้วจะทำให้แบบว่าบอกเขาเรียกอะไรนะ
สักอย่างหนึ่งเชดอะอะไรเชดคืออะไรกล่องสมบัติเอ้ยลองหนึ่งนาทีเหรอเราหนึ่งเราต้องไปปลูกไอ้ต้นนั้นอะคืออะไรอะอันนี้เหรอจริงด้วยปลูกไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันที่ฮอกฟิลด์You are here. Good. ตกกระจายหมด Is this Mr. Bickle's home? I believe so. He supposedly has evidence against Harlow. We need to speak with him. Why did he challenge? Are you all right? คุณโอเคไหม We're looking for Mr. Bickle. My husband ตายไปแล้ว is dead. He killed him. Oh, ฆ่า I'm เขา terribly sorry, Mrs. Bickle. ผมโคตรที่จะเสียใจเลยครับ Theophilus Harlow. I'm sure of it. He's been threatening my husband for weeks and... Oh, where is my son? Where is Archie? Archie. He must be around here somewhere. When did you last see him? Archie was home with his father while I was out. His satchel's missing. Hopefully he's just gone wandering, as he's prone to do. I hope he wasn't here when Harlow... when my husband... Do you know which way Archie might have gone? He has a little hideout in the forest south of here. He never wanders far. But if he witnessed Harlow doing something to his father, I'm afraid to leave, in case he comes back home. We'll find your son, Mrs. Bickle. Thank you. We'll find your son. What am I going to do? Please do not worry, Revelio. Mrs. Bickle. We will bring... Where are you, Archie? Where are you, Archie? ตามหาเด็กกัน When I took the letter we found to Officer Singer, she told me about Mr. Bickle. He had been doing the same thing we are, providing Officer Singer with evidence to take down Harlow. I had hoped to speak with him about what he had found, but we were too late. หรอเรามาช้าไปหรอก็ไม่รีบบอกตั้งแต่เมื่อวานนะบอกตั้งแต่เมื่อวาน What ดิ did Officer Singer say about the letter you brought her? She thanked me, but she clearly felt that it was not enough. It is a shame that hippogriffs cannot speak. Your friend Highwing could provide all the evidence against Harlow that we need. We will need something more. This must be little Archie's hideout that Mrs. Bickle mentioned. Archie? Revelio. Archie Bickle! He would not have done this to his own hideout. Someone came here looking for him. Revelio may be our only hope of finding out which way he went. There! Archie's footprints. He went this way. อ๋อนี่ไงฟุตปิ้นไปไหนล่ะ I ลูก thought we would have found Archie by now. I suspect he'll keep running if he's being followed. If it is Harlow that's pursuing him,
I only hope you're right. ขอแค่อย่าเจอ Men like น้อง Harlow เป็น would ศพ not ขอ think twice about killing Revelio. a child. We must find Archie quickly. กลัวอยู่นะเนี่ยเพราะว่าเคยเจอเพื่อนของดีกลายเป็นศพไปแล้วรอบนี้ห้ามเด้อหยุดเด้อไม่เอาเด้ออุ้ย Wolves! Prepare for a fight. Expelliarmus! Expelliarmus! I hope Archie didn't cross paths with that wolf pack. We should look around. Revelio. Archie's satchel. Why would he leave it behind? He was likely running from Harlow, distracted. This may be a good time for Revelio again. Archie went this way. I have a bad feeling about this. Harlow must have a reason for pursuing Archie. I wonder what Archie saw. I hope he didn't see Harlow kill his father. He would never Revelio. overcome it. At least not in any way I can imagine. อาชีวิ่งหนีฮาโร่ฮาโร่โอ้ของเก็บเต็มเลย แล้วเราก็เป็นนักฟาร์มซะด้วยดิห้ามใจไม่ได้ที่จะนอกลู่นอกทาง A fork in the road. We will need Revelio again. Revelio. Multiple sets of footprints. Oh, เฮ้ยมันคืออะไร Harlow อ่ะ caught up to him here. This is not good. They went this way. เต็มเลยอ่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนคือเท้าของอาชีอ่ะอ๋อตกใจน้องแค่นอนเฉย Thestrals. They are beautiful, are they Thestral. not? Revel. You can see Thestrals too. ๆเธอเห็นมันด้วย I เหรอ witnessed death when I was 9. Saw my first Thestral shortly thereafter. I found comfort in it. แล้วคือเราหาเจอได้ไง I think Mẹ, those of mong. us who have witnessed death deserve some comfort. เรามองเห็นน้องได้ไงอันเนี้ยประเด็น I'm sorry you experienced something like that at so young an age. I was with my father when he died. My mother was away, and I felt quite helpless. เฮ้ย It was a long time ago in some ways. Revelio. In other ways, it seemsถ้า like เกิน it มัน was จะหลุด only เหรอ yesterday. I still see him so clearly. You must miss him. My father ไม่ was ไม่ a ไม่คือ wonderful อันนี้ man. คือแกจะต้อง Let us keep moving. We must find Archie. ใช่ คือมึงหาอาชีพก่อน มึงอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องความตายของพ่อมึงแม่มึง จะบ้าอุ้ย เอา Expelliarmus. ไอ้ไม่เป็นไรนี่ Arresto momentum. Glacius. Accio. Confringo. It is as I feared. They have Archie. ยังไม่หมดยังมีอีก Be on your guard. There can be no mistake. Arresto momentum. Glacius. Expelliarmus. Confringo. Defendo. Potato. You can't hold out forever. Expelliarmus. Bombarda. Defendo. มันสร้างอะไรไว้อีกแล้วเนี่ย
อย่าบอกนะว่า I did not expect this tent to be so large on the inside. That complicates things a little. เอาเด็กมาเป็นท่ารับใช้หรอแบบ Go lightly. Be as a shadow. You don't think he saw it happen, do you? He's just a child. We should release him. หรอโอ้โหมันเป็นแค่เด็กเราไม่ควรจะฆ่าสายตาจากมันมันก็น่ารักมันน่าเกินมันน่าเกินใครทำเสียงดังอะโอ้อันนี้น่าจะสติลไม่ได้แล้วแหละPerhaps it's dinner I'm hearing. You hear that? จะเห็นอะไรได้ไหมลูกปลาดำใส่ไปหนึ่งทีลิโพโซเฮ้ยเสียงเด็กเสียงอาชีเสียงอาชีรอแป๊บหนึ่งครับอาชีรอแป๊บหนึ่งฟาร์มแป๊บอาชี Yeah I hear it but wait a minute I find something now Revelio. คิดดูเสียงอะไรอ่ะArchie. Archie Bickle. How do you know who I am? Your mother sent us to find you. Oh, I'm so glad to see you. Not too loud, Archie. อย่าเสียงดัง Sorry. We need to get this open. Alohomora. Alohomora I'm Uncle Tarlo. He killed my father. We're so sorry, Archie. We won't let him get away with it. But first we need to get you home to your mother. Thank you for saving me. We wouldn't have it any other way, Archie. Now let's get you home. We know a safe way back. โอเคเซฟน้องได้แล้ว Archie, you're here! Oh, you're safe. Mother? Oh, Mother. Father's friends are in danger.
I heard the people who took me talking about them. Which friends, darling? Mr. and Mrs. Rabe, Mr. Filbert, and I think they also said Otto's name. Oh, I shall speak with them. You run inside. Yes, Mother. Your husband's friends may be in danger. Just as he was. How can we help? You've done enough. My husband was a powerful wizard and couldn't defeat Harlow. The last thing we need is that monster coming after you. We don't want to worry you. I'm sorry again about your husband, Mrs. Bickle. Thank you. And thank you for bringing Archie home. I can never repay the two of you for your kindness. Not to worry, Mrs. Bickle. My father used to say that rain does not fall on one roof alone. We are here to help each other. I must learn more about Mr. Bickle's friends and why Harlow is after them. You'll be hearing from me as soon as I know. ก็คือไม่ฟังเลยจ้าหนีเข้าบ้านมาเลย What do we have here? A demiguise. อุ้ยนี่ไงอยู่จริงๆด้วยนี่มีไกด์อยู่ตรงนี้แล้วคืออาชีก็คืองงเขาอยู่ในบ้านคุณไหม I believe she has learned about some of what we've been up to. I'm hoping she may be easier on me if you are there. Revelio. Revelio. Hello, Homura. Hello, Homura.ที่นี่มีดีมีไกด์อีกไหมที่นี่มีดีมีไกด์กี่อันมี1 อันวางเงินไว้แบบนี้ขอหยิบแล้วกัน Revelio. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Hello, Mr. Semi. What? แกเป็นใครอ่ะ Any whispers going about the town? A goblin called Pergit is causing a bit of a stink. His gang is attacking travelling vendors, and now business is suffering everywhere. It would be nice if someone would do something about it. No one wants to pick a fight with a band of goblins, though. Which means he's free to do what he wants down in Coro Ruins. What do you have for sale? What can I help you with today? I'll have no trouble selling this. Thank you. I hope to see you again sometime. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. เดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องต้องประสงค์ของเรากันก่อน แล้วก็น่าจะได้เข้าไปทำเควสหลักอีก1 เควสนะครับ Spare a moment.
อุ๊ยเราไปทำอันนี้ก่อนดีกว่ายาที่เราซื้อมาอันไหนอันนี้ปะนี่ไง1 นาทีครึ่งเลยเหรอ2 ขวดทำยาเพิ่มเลยโอเคแล้วก็เราจะไปเควสหลักเลยไหมทุกคนเราไปเควสหลักเลยแล้วกัน Speak the portrait of professional โอเค Chamber room อีกแล้วมีเรื่องแต่นี้มันเป็นแบบระหว่างทางสั้นๆนะยังไม่ได้ยาวคิดว่าไม่ยาวมั้ง Professor Fig อยู่ด้วยไหมไม่อยู่อ่ะ Welcome back. Welcome back Professor Niam Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. แล้วจะไปยังไงคือเราจะไปที่ห้องเฮดมาสเตอร์ได้อย่างไร How will I gain access to the headmaster's office? Perhaps Professor Fig will know what to do. โอเคแล้วเราต้องไปหา Professor Fig ก่อน Professor Fig รู้สึกว่าวันนี้แบบ Revelio. มายังมาไหมหรือยังไม่มาหรือยังไงมา4 5 7ต้องเป็นแมงมุมเอ้าไม่ใช่อันนี้9 8 7 305ไหลลื่นนี้ยัง Revelio. หรือก็ยังไม่ลื่นเหมือนเดิมมีกล่องอะไรด้วยโอเค Professor Fig in his office Hello there. Perhaps you can help me. ไม่ใช่นี่หว่า Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam.
He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. ก็คือเปลี่ยนร่างเป็น Headmaster Professor เป็น Headmaster ไปหนึ่งแล้วก็ต้องไปคุยกับศาสตราจารย์อีกท่านหนึ่งชื่ออะไรลืมเพื่อที่จะไปเอารหัส Do you have a moment, Professor? Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only you'd asked me about a particular potion, and I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this... Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. I haven't time for any of you at the moment. None. None at all. Move aside. What could the headmaster want? ตัวละครมันก็รีแอคชั่นกับตัวละครเราด้วยเนาะมาดามโคโกวา If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. Headmaster? Here, what could he want? Stand proud, purebloods. The future is yours. Professor, a word? Professor Black? Again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them.
And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Magic Game and Sport. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kagawa. What did we do to deserve him as a head? When I witnessed what passes for magic in these halls, I simply mourn for the future of the wizarding world. Headmaster, and he's coming this way. Headmaster coming this way. I wonder almost daily why I accepted this appointment from the Ministry. Professor, a word, please. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Ah, well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. โคตรมีพิรุธ Leeway for Professor Fig? I shall never understand That ought to give Professor Fig some breathing room. Scrope's as hard a worker as any house elf. Scrope! Oh, Scrope. Greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. แม้กระทั่งเจ้านาย And now I'm telling you that you can tell me. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. But certainly I remember. It's still stronger together, no? Master has made Scrope laugh. Of course I remember. It's the Black family reigns. Is Master giving Scrope a test? It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful.
Oh, very well. Toujours pur. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. อุ้ยเลอด้วยอ่ะ The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. รีบไปเร็ว Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle. Gargoyle. Revelio. ตอนนี้ก็ยังกินข้าวกันเนาะนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเราจะไปอีกเควสหนึ่งไหมหรือว่าเราจะถ้าไปเลยกลัวว่าจะยาวกว่านี้ดิเอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันเพราะว่าเราอยากไปจับน้องนกเดี๋ยวเราพาทุกคนไปจับน้องนกเพิ่มดีกว่าอันนี้เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้ละกันเพราะว่าน่าจะยาวนะครับไปหาป๊อปปี้กันดีกว่าไม่ไปหาได้ไหม อยากจะไปจับน้องนกเพิ่มเพราะว่าน้องนกให้ปีกแล้วปีกมันเอาไปแบบตีดวงได้ Oh, good, you're safe. There you are. You were in such a state when you left. The poachers got to my gran. Someone recognized me in Horntail Hall and they got to her. What do you mean? Is she alright? She's fine, thank goodness. But they were at her house, our house. They assumed I'd sent the egg there. She said they took the whole place apart looking for it, screaming that we'd cost them everything. I'm sorry, Poppy. I'm glad she's alright. I don't think either one of us could have anticipated that. I should have known. I underestimated the poachers. And now another creature's in danger. What do you mean? The poachers refused to leave empty-handed, so they took valuable journals that Gran had discovered when she was researching rare creatures. One of them contained theories about a secret hiding place of the Snidget, long thought to be extinct. I take it you aren't going to let the poachers anywhere near the Snidgets. Gran wants me to stay out of it, but I know she's devastated that poachers might go after the Snidgets, if they still exist. We had the element of surprise on our side when we saved that dragon, but the poachers will be watching for us now. We need allies. Others who hate the poachers enough to help us, who value creatures as much Merlin's beard! You're a genius! The centaurs! They'd want the Snidgets protected at all costs. Sounds as if we need to go and talk to the centaurs. We'll need to be careful in how we approach them. Tensions with them are high. Still, I think they may be our only hope. Let me think on it. I'll let you know as soon as I have a plan. เราจะไปคุยกับเซนทอร์ได้จริงๆหรอเขาจะไม่ยิงธนูใส่เราใช่ไหม
ไปหาน้องนกกันนกอยู่ข้างพี่ตานะคะเราจะไปจับเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วเราก็จะไปหาดูอีกว่ามีตัวอะไรอีกไหมอันนี้ใช่ไหมมันมีชื่อบอกเลยนี่พัฟฟินพัฟสกินเดนนิฟเลอร์พัฟสกินนิฟเลอร์อันนี้อะไรพัฟGiant Purple Toe Unicorn มังกรคุณแม่บินมาอ้าวเกมหลุดไปเลยอ่ะทุกคนอะไรวะถ้าเกมหลุดแบบนี้ก็คงต้องพักแล้วแหละนะทุกคนก็สำหรับ EP นี้ก็ถือว่าเป็น EP ที่มีความว่ายังไม่ได้ยาวมากเพราะว่าเราติดเลเวลเนาะแต่ว่าก็ได้เข้าไปสืบหาข้อมูลนะฮะกับเซบาสเตียนเรียบร้อยหวังว่า EP หน้าจะมีอะไรเข้มข้นขึ้นเพราะว่า EP หน้าก็จะเป็นเควสต่อไปก็จะเป็นเควสที่แบบเรียกได้ว่าจะเข้าสู่เมนเทลก็ไว้รอกันดูพรุ่งนี้นะครับไปก่อนวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย